Aditen koi uichila yahili. Aquí se yantivelti kui ayahili. Lek ayahili el kohanil amatanupak bule. Hedek ubonik akash makaka sabensil ti kustal. Tibalo ukat abani amukiltan ti uichila yahili. Balo ichilo tak ayap nohkaha. Balo ilik ichilti nohkah upistianil. Chiklahi el kohanil atop sabensil ubono. Ukaba tikilsim sakalil COVID-19. Awalak utsek ichyakil ukustal tibet lumala. Menteki lak ilbani tulakal akuchili. Kilbani umaneb amaska ut betlumala. Balo shan amuch taltaka leko ahkanankaha belo ukau yila wakapatigech ichilabotoch. Amuktan aten ichilabotoch ma hokolo tanu ya diktoon tikap. Chen hedek ahokol ichnaha lektibiki uyadah upolil anohkaha lekti ma ukapatal ahokolo ma kahokol tibalo ma tubonikach akoha anili Ti kapatakon titupa tikim sim sak kalili paten ichilawotoch. Sikbar te amasah tanada eter uyotochil uyabil muchtar ichil ulumil an